Dlaczego warto wywiercić własną studnię? Na to pytanie dziś postaram się odpowiedzieć. Witajcie w Hypo na kanale, gdzie mówimy praktycznie o pompach. Wywiercenie własnej studni ma wiele zalet, szczególnie dla osób mieszkających poza obszarem podłączeniowym do wodociągowej sieci miejskiej czy gminnej. To również ciekawa alternatywa dla osób poszukujących dodatkowego źródła wody, aby nie być uzależnionym od wodociągu. Oto kilka powodów, dla których warto rozważyć tę opcję. Po pierwsze, nieograniczony dostęp do wody. Posiadanie własnej studni zapewnia stały dostęp do wody, co jest szczególnie ważne w obszarach, gdy dostawy wody miejskiej są nieregularne lub ograniczane. Po drugie, oszczędności finansowe. Po początkowym nakładzie inwestycyjnym na wywiercenie studni, koszty jej eksploatacji zazwyczaj okazują się niższe niż regularne opłaty za wodę miejską. W dłuższym okresie może to przynieść znaczące oszczędności, szczególnie gdy dysponujemy już zainstalowanymi panelami fotowoltaicznymi, które będą zasilać pompę do wody. W okresie, gdy potrzebujemy najwięcej wody do podlewania, czyli w miesiącach o największym nasłonecznieniu, panele fotowoltaiczne mogą zapewnić energię potrzebną do zasilenia wszystkich urządzeń, takich jak pompa głębinowa, sterowniki czy elektrozawory nawadniania. Można więc twierdzić, że dzięki panelom koszt obsługi studni jest praktycznie zerowy. Następny plus związany poniekąd z powyższym to możliwość wykorzystania studni jako źródła zasilenia systemu nawodnienia. W sezonie letnim sieci miejskie często odnotowują spadek ciśnienia wody, co wynika z dużego zapotrzebowania na wodę do podlewania ogrodów. Taka sytuacja może ograniczyć znacząco zasięgi i efektywność straszaczy ogrodowych, które nie osiągają wówczas odpowiednich parametrów. Nie mamy tego problemu, gdy korzystamy z własnej studni, wyposażonej w wydajną pompę. Studnie doceniają również rolnicy i osoby prowadzące szkółki leśne. Tam zużycie wody jest w hektolitrach, więc oszczędności są bardzo duże. Kolejny plus posiadania własnej studni to ekologiczne podejście. Wykorzystanie własnej wody studziennej to rozwiązanie, które może znacząco przyczynić się do zmniejszenia negatywnego wpływu na środowisko. Przetwarzanie i dystrybucja wody przez miejskie systemy wodociągowe wymaga bowiem znaczących ilości energii i drogich pomp, zwłaszcza w procesach oczyszczania, pompowania i transportu wody na długie dystanse. Dodatkowo infrastruktura miejska często wiąże się z emisją gazów cieplarnianych, które przyczyniają się do wzrostu globalnego śladu węglowego. W przeciwieństwie do tego, pozyskiwanie wody bezpośrednio z gruntu wykorzystuje naturalne cykle i zasoby, co jest mniej energochłonne i bardziej zgodne z zasadami zrównoważonego rozwoju. Takie podejście nie tylko oszczędza energię, ale także ogranicza potrzebę intensywnych działań inżynieryjnych, które są często niezbędne w systemach miejskich. Kolejną zaletą posiadania własnej studni jest niepodatność na awarię miejskiej sieci wodociągowej. W przypadku awarii lub przerw w dostawie wody miejskiej, posiadanie własnej studni zapewnia ciągłość dostępu do wody. Taka niezależność od zewnętrznych sieci wodociągowych jest nieoceniona, zwłaszcza w sytuacjach awaryjnych spowodowanych awariami rurociągów czy pracami konserwacyjnymi. Mieszkańcy Ukrainy, którzy posiadali własne studnie i agregaty prądotwórcze, nie odczuli zbyt mocno skutków wrogich ataków na sieci wodociągowe i elektryczne. Ostatnia i ważna zaleta – zwiększenie wartości nieruchomości. Domy z własnym źródłem wody są bardziej atrakcyjne dla potencjalnych kupców. Tym samym ich wartość i ostatecznie cena może okazać się wyższa. Posiadanie własnej studni zapewnia niezależność od miejskich sieci wodociągowych i ciągły dostęp do wody. Jest to rozwiązanie ekologiczne i oszczędne, z możliwością wykorzystania energii słonecznej do zasilenia pomp. Jeśli zastanawiasz się nad wyborem odpowiedniej pompy do studni lub zbiornika na deszczówkę, skontaktuj się z nami. Nasi eksperci pomogą Ci wybrać najlepszą opcję, dopasowaną do Twoich potrzeb. Serdecznie pozdrawiam, Paweł Kowalski. Hypo. Praktycznie o pompach.